こんにちは。一緒に簡単日本語を楽しく勉強しましょう。では、レッスン13を始めます。遊びます。Enjoy oneself or play. 子供たちが公園で遊びます。The children play in the park. 泳ぎます。Swim. プールで泳ぎます。I swim in the pool. 迎えます。Go to meet. Welcome. 駅へ友達を迎えます。I go to meet my friend at the station. 疲れます。To get tired. 今日はとても疲れました。I got very tired today. 結婚します。Marry. 友達が昨日結婚しました。My friend got married yesterday. 買い物します。Do shopping. 週末に買い物します。I shop on weekends. 食事します。Have meal. レストランで食事します。I have a meal at the restaurant. 散歩します。Take a walk. 公園を散歩します。I take a walk in the park. 大変な。Hard. Tough. 今日は大変でした。Today was tough. 欲しい。Want. 新しい靴が欲しいです。I want new shoes. 広い。Wide. Spacious. この部屋はとても広いです。This room is very spacious. 狭い。Narrow. この道は狭いです。This road is narrow. 川。River. 川で釣りをします。I fish at the river. 美術。Fine art. 美術を勉強しています。I study fine arts. 釣り。Fishing. 週末に釣りをします。I go fishing on weekends. 週末。Weekend. 週末は忙しいです。Weekends are busy. お正月。New Year's Day. 正月に家族に会います。I meet my family on New Year's Day. 何頃。About time. 3時頃行きます。I'll go around 3 o'clock.
Nanika, something or anything. Nanika tabetai desu. I want to eat something. Doko ka, somewhere. Doko ka e ikimashou. Let's go somewhere. That's it for today's video. If you are new here, feel free to subscribe and hit the bell icon. I'll be back with the next one. I hope this process helps you remember everything in just one watch. See you next time. Matane.